Hai, kita akan buat slime. Bahan-bahannya adalah bedak baby powder, air, ini air biasa, bukan slime activator, sabun, ini sabun, lem final, bisa pakai lem apa aja, yang penting lem bening. Install pakai roto. Alat-alatnya adalah water dan mengaduk. Kita mulai. Let's get started. Pertama-tama kita masukin lem ke dalam. Aku suka ini secukupnya. Suka ini. Oh, Ini ke. maaf jatuh. Dibikin ya. Jatuh. Ini dulu. Kita kasih air. Jangan jatuh. Sedikit aja. Lebih sedikit daripada lemnya. Aduk dan merata. Kita kasih sabun. Segini. Kita aduk hingga merata. Ini kasih sabun. Ini keanjaran, kita kasih lem lagi. Kalau keanjaran bisa kasih lem lagi ya. Enggak sekali. Aduk yang merata. Ini kita angkat. Kasih bedak. Dikira-kira aja biar berwarna. Mau dikasih warna makanan boleh. Ini aku ngapa makanan. Apa ya? Kita kasih ini. Bagian apa? Ngisip na po kami nga mandalan. Hindi akila ni nangis si isa pa. Yan na katakpay si Nan. Kasih lagi. Si nangis siya pa. Sa parami. Ngomong orang ba nito? Malapit na. Amek mana? Tahu. Mga pera penting linenya tak ngepenen. Orang penting sing sekolahan iki. Aku cijian mau bimbet ngelenyat. Kan jangan main ngomel-ngomel kayak pakai batu kayak gini. Kalau dipel.
Kung siya kisinaw. Siya gitulanan. Nga kayo ko tempel. Terus pulot atas ya. Dah, dengan angkat ambil. Aji, ih, nanti jadi ini sebenarnya bisa yang bagus. Ini bukan kulit. Ini kulit. Wah, bawa